Dai ni anhte Hkristan ni hta e poi daw sha ai ngu ai lamang nga ai. Rai nme, kaning re masha ni poi daw sha nna, kaning re masha ni poi daw n mai sha a ta? Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, rai yang gaw, dai ni gaw kalang bai anhte rau sha mungga hta jawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw poi daw ngu ai ga baw npu hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la sa wa ga. Rai yang gaw, dai ni anhte Hkristan ni hta e galaw ai lam law law nga kaw na, anhte poi daw mung anhte laban shata mi kaw kalang mi anhte galoi mung galaw nga ai. Rai yang gaw, ndai poi daw hte seng nna dai ni anhte gara hku chye na da ai, poi daw hpe anhte gara hku hkam la da ai ngu hpe, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm jahkru yu ga. Rai yang gaw, anhte hkam la da ai hte, anhte galaw taw ai hte, mungga hta tsun da ai hte, bung ai kun, jaw ai kun ngu hpe anhte rau sha jawm dinglik yu ga. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, poi daw sha ai hte seng nna mung anhte hpe tsun da ai, Madu a shana shat sha poi ngu ai rai nga, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga Chyum laika hta gaw. Rai yang gaw, dai Madu a shana shat sha poi ngu ai poi daw hpe hpa majaw galaw ai? Dai gaw, dai Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi ngu ai poi daw hpe galaw ai lam gaw, dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a chyeju tara hkye hkrang la ai lam hpe myit dum nna anhte gaw galaw ai lam rai nga ai. Dai galaw ai mung Karai Kasang a mungga hta anhte hpe galaw nga mu ngu ai htet da ai ga nga ai. Dai hte maren dai ni anhte ni gaw galaw ai lam re. Rai timung, dai ni nkau mi gaw, dai hkye hkrang la ai chyeju tara hku n re ai sha, dai ni nawku htung tara hku na jai lang taw ni nga ai. Dai gaw, poi daw galaw ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe wudang ntsa hta hkye hkrang la ngut sai, ngu ai hpe e, dai ni anhte gaw myit dum nna galaw ai, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju tara, hkye hkrang la ai chyeju hpe myit dum nna anhte galaw ai lam re ngu hpe nambat langai chye na shangun mayu ai. Rai yang gaw, kaning re ai masha ni poi daw sha ra ai? Dai gaw, dai hpe mung anhte rau sha bai n-gun la ga. Poi daw sha ai gaw, dai ni anhte hpa baw majaw sha ai ta ngu jang, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham sai, Karai Kasang a kasha rai sai nga nna yin la hkam la let, Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara hkye hkrang la ai lam hpe, anhte n-gup hte tsun gara nna myit masin kraw lawang hta yin la hkap la kamsham let, asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku ai Karai Kasang a kashu kasha ni galaw ai magam bungli rai nga ai. Dai gaw, hkye hkrang la lu ngut ai ni sha ai lam re, galaw ai lam re. Hkye hkrang la lu ngut ai ni hpa majaw galaw ai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ngut sai ngu hpe myit dum let, dai poi daw hpe sit shang ai lam re ai. Dai gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 11, kaji 24 hte 25 kaw yu shaloi, dai hkye hkrang la ai lam hpe myit dum nna galaw na matu anhte hpe tsun da ai. Dai gaw, Chyum laika hta gaw ning nga tsun ai. 24 hta e, shakawn ngut jang, ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu. Matut na daw kaji 25 hta ning nga ai. Ndai gaw nye a sai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai, nanhte galoi mung lu jang, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu. Rai yang gaw, ndai gaw Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ngut sai lam hpe, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, anhte hpe Yesu Hkristu gara hku hkye hkrang la wa ai ngu hpe myit dum nna ndai hpe hkam la na matu re ai. Dai yang gaw, muk gaw Yesu Hkristu anhte a matu ap kau ya ai hkum re ai. Dai ni anhte hpe hkye hkrang la na matu, dai hkumhkrang gaw anhte a malai, adup kayat zingri hkrum ai ngu ai lam ni hpe, anhte a matu ap kau hkrum ai lam hpe, myit dum nna dai muk hpe sha na matu re ai. Jang gaw anhte tsabyi ntsin lu ai shaloi, ndai ntsin gaw, ndai gawm gaw, Madu Yesu Hkristu nye a yubak mara a matu hkaw kau ya ai, wudang ntsa hta hkaw kau ya ai, nye a gawng malai hkaw kau ya ai, sai, rai nga ai ngu hpe myit dum nna anhte hkam la na matu re ai. Jang gaw, dai tsabyi dai muk gaw Yesu a hkum sai shan ajet n re ai. Dai hpe kumla madun nna, dai hpe mu jang anhte ni, "O Yesu Hkristu ngai hpe hkye hkrang la ai, gara hku hkye hkrang la wa," ngu hpe, dai muk hpe mu na anhte dum na matu, dai ntsin hpe gawm hpe mu na lu na anhte dum na matu re ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, poi daw hkam la ai ngu gaw, hkye hkrang la lu ngut sai, Karai Kasang a kasha ni galaw ai magam bungli re ai, ngu hpe bai tsun dan mayu ai, n-gun jaw mayu gare. Yang dai ni anhte nkau mi gaw gara hku jai lang a ta nga, ndai poi daw hpe nawku htung tara hku na anhte jai lang mat ai. Nawku hpung kata hta rawng jang poi daw sha ra ai, ngu hku na dai ni anhte ni yin la ai. Dai hku kam ai. Jang gaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu re ai ngu na, hkap la yang hkap la, n hkap la yang n hkap la, asak 18 ning hpring ai hte hkalup jaw na, shagrin hkam ya na, anhte poi daw jaw sha na. Jang gaw ndai hku na anhte galaw ai. Rai timung, gaja wa Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, poi daw gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham sai ni yawng sha mai ai lam re ai, hkam la mai ai lam re ai. Dai majaw mi sha tsun sai, dai ni poi daw gaw nawku htung tara n re ai, poi daw gaw dai ni anhte nawku htung tara a rit kawp n re ai. Poi daw gaw Yesu Hkristu hpe chyeju dum ai myit masin de anhte ni hkam la na matu re ai. Gara hku chyeju dum na, Yesu ngai hpe hkye la ai, ndai muk hpe mu jang, o Yesu Hkristu nye a matu ap kau hkrum ai hkum, nye a gawng malai shi ap kau ya rai nga ai, ndai gawm ngaw tsabyi ntsin hpe anhte lu jang, o ndai gaw Yesu Hkristu nye yubak mara a matu hkaw kau ya ai sai, ngai hpe ning re ai na hkye la ai rai nga ai ngu hpe e anhte gaw myit dum nna, shingran myit dum let, dai hpe anhte hkam la na, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu re ai, ngu na e, yawng hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni anhte nkau mi gaw poi daw sha jang hkye hkrang la lu ai, ngu na kam ai ni law law nga ai. Hkrak gaw poi daw sha nna hkye hkrang la lu ai n re ai, poi daw sha nna sumsing mungdan du ai n re ai, poi daw sha nna yubak lawt ai n re ai. Yubak kaw na lawt hkrum sai ni, hkye hkrang la lu sai ni, Karai a kasha sumsing kasha tai sai ni, matut na mungkan ga gaw asak hkrung nga ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu anhte a matu gawng malai galaw ya mat wa lam ni hpe myit dum nna hkam la na matu, myit dum nna dai hpe anhte sha na matu, lu na matu re ai, ngu hpe dai ni mungga hte rau n-gun jaw mayu ai. Nkau mi gaw dai hku n chye na ai. Poi daw sha nna hkye hkrang la lu ai, poi daw sha nna sumsing mungdan du lu ai, poi daw sha nna yubak lawt ai ngu na shadu ai. Dai majaw, nkau mi gaw ning nga chye ga ai, dai ni gaw poi daw lu sha la sai, nye mara ni yawng asan rai sai, nga na nkau mi tsun chye. Dai ni gaw poi daw lu sha la sai, ngai gaw Karai Kasang a kasha rai sai, ngu na dai ni anhte ni kam taw ni law law nga ai. Jang gaw, dai hku kam taw jang, tsawra ai nu wa hpunau wa, na a makam shut taw nga ai. Dai ni anhte poi daw ngu gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ngut sai Karai Kasang a kasha tai sai. Dai ni galaw ai bungli re ai. Dai ni matut na Yesu Hkristu a chyeju tara hpe myit dum nna hkam la na matu re ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Jang gaw, nambat lahkawng hku na, kaning re ai masha ni poi daw n mai sha a ta? Jang gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna n hkap la n kamsham shi ai ni poi daw n mai sha ai. Hpung masha tai ai, nawku jawng pungman sa ai, alu bang ai, nawku htung tara ni yawng hpe hkan shatup ai, rai timung, dai masha wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai lam n nga yang, dai wa poi daw shang na ahkang n nga ai. Asak 18 ning hpring nna nawku hpung kaw tawn da ai htung tara hte maren, shi hpe hkalup jaw na, shagrin jaw na, ngut nna poi daw shang shangun na, nawku htung masa hku na gaw mai timung, Karai Kasang a masa lam hta dai hku n re ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham shi ai sha, poi daw shang yang, dai wa gaw tara jeyang ai hkrum na, tara dara ai hkrum na, Karai Kasang a man hta dingnye lu ai. Karai Kasang a man hta Karai Kasang hpe shut ai lam, mungga hpe shut ai lam rai nga ai, nga na, dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai Chyum laika mungga hta anhte hpe asan sha tsun da ngut chyalu rai nga ai. Dai gaw anhte hpe gara kaw tsun da ai ta nga jang e, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 11, kaji 27 hte 29 kaw yu shaloi, anhte mu lu na re ai. Dai gaw kachyi mi hti mayu ai. Dai rai nna, kadai rai timung, n gring n dan ai hte dai Madu a muk sha nna gawm lu a yang gaw, dai Madu a hkum hte sai hpe shut kau da wu ai. Daw kaji 27 hta, n gring n dan ai ngu gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai ni gaw, dai poi hta, dai Madu Yesu a shana shat sha poi, poi daw hta shang na matu n gring dan ai. N gring dan ai sha sha ai, n gring n dan ai sha, dai hta anhte dai muk hpe sha ai, dai gawm hpe lu ai rai yang, Karai Kasang a Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe shut ai lam re ai, nga na dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau wa, nang Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na re n kamsham shi ai, re n lu hkap la shi ai rai yang, nang poi daw shang na matu shum myit shi. Nang poi daw shang yang, Karai Kasang hpe shut ai lam re ai. Daw kaji 29 hta gaw, kaning rai nme law, sha nna lu ai wa gaw, dai hkum hpe n gawn ginhka a yang gaw, tinang dai tara dara na hku lu sha nga ai. Dai yang gaw, dai ni anhte hta e Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna n kamsham ai sha, nawku jawng gaw sa ai, nawku htung tara ni hkan shatup ai, nawku hpung hta anhte grai shakut timung, Madu Yesu Hkristu hpe na a myit masin kraw lawang hta hkap la kamsham ai lam n nga jang, nang gaw dai poi daw hte n gring dan ai. Nang dai poi daw hpe shang ai rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na n hkap la ai sha, n kamsham ai sha, nang poi daw hkam la ai rai yang, nang gaw dai Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe shut ai lam rai nga ai, Karai Kasang a man hta nang shut ai lam rai nga ai, ngu hpe e dai ni mungga de yawng hpe shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan tai ai shaning law law rai sai, poi daw mung anhte hkam la ni law law re ai. Dai gaw, poi daw hkam la ai a marang hta dai ni anhte gaw hkye hkrang la n lu ai, poi daw hkam la nna anhte sumsing mungdan n du lu ai, rai timung, poi daw gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ngut sai, kamsham ai kashu kasha ni, anhte a Madu Yesu galaw ya mat ai lam ni hpe myit dum nna dai poi daw hpe hkam la let, dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit dum shakawn let, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte dai hpe anhte hkam la na matu re ai. Dai gaw tengman ai poi daw rai nga ai, ngu na tsawra ai nu wa ni yawng hpe e n-gun jaw let shadum jahprang dat mayu ai. Yang lai wa sai aten hta, dai ni anhte poi daw hpe gara hku shang ai, lai wa sai aten hta anhte poi daw hpe gara hku hkam la ai, lai wa sai aten hta anhte galaw taw nga ai lam ni shut ai rai yang gaw, ya dai ni kaw na anhte sharai la ga, poi daw gaw dai ni Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ngut sai ni hkam la na, galaw ra ai magam bungli re ai. Nang Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham shi ai rai yang, poi daw hte nang hte hpa n seng ai. Poi daw gaw Yesu hpe hkap la kamsham ngut sai ni a matu, matut na mungkan ga hta asak naw hkrung nga ahkying aten, Yesu bai du wa ahkying aten du hkra, dai Madu Yesu Hkristu a chyeju tara hpe myit dum nna anhte gaw matut galaw nga na magam bungli re ai. Yesu Hkristu mung dai hte maren anhte hpe hkang da ai re ai. Dai majaw dai ni anhte gaw dai matut na anhte galaw ra na magam bungli she re ai. Kamsham ngut sai ni, hkye hkrang la lu ngut sai ni galaw na magam bungli re ai, ngu nna dai ni poi daw laban hta e tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe poi daw ngu ai ga baw npu hta mungga hpe n daram mi yawng hkra hpe garan kaja ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Dai mungga gaw anhte asak hkrun lam a matu ninghtoi tai ai mungga rai let, dai mungga kaw na chyeju gaw anhte langai hprai hta yawng hta hkam la lu u ga.